fogata, hoy le vamos a echar una cancioncita, creo yo. Rola, no jodas. De las nuevas que salieron como en Ahorita están en moda, creo yo. Unos tienen que estar cantando y tienen que estar bailando. Del 2019 dicen. Ya solo para adelante. Ah, pues sí, el año que ni siquiera ha llegado. ¿Cómo cierra vos? Yo no puedo hacer el sonidito porque... Habían zorros pintores, mosquitos, alguaciles, zanates, albañiles, pues hacían muy bonitas, se buscaba un buen artista, un artista novenario, su voz era un canario, un tigre labrador, una chancha portuguesa, se casó con un zorrillo, de padrino le sirvieron la paloma y el zorzal, un hermoso pavo real. Se moría de la risa al ver la cheche en camisa y al zorrillo en camisón. Yo vine con ella al baile al ver este juego. El mono toca el violín, la plancha, la cucaracha, la guitarra, una mapacha. El oro toca el violón, el ganso la concertina y el carro el acordeón. Tan alegres los rancheritos. Bueno, siga pues porque me está costando ir a tres leñas allá. Tenemos que ir hasta la manglera a traer leña todavía. Uy, cuidado, luego vamos a... Agarró juego en la casa. Oh, fuego el cañal. Hoy los tienen que ser niños. Bueno, ya mañana la rociada de cañal. Vamos a tortillas. Otra vez contando historias, pues. Aquel dice que está, manda el fuego, señor, manda el fuego. Y ahí eran bromas, señor. Eran paja. Más bien nosotros le vamos a decir, manda el agua, señor. Cabal para que nos apague el fuego. Pero yo puedo ir haciendo la casa. Bueno, la verdad que ya me está sentando. Hoy yo viene a hacer el drama de aquellos que le dijo, Aquí fíjate, estamos hija, que tu en papá la le tribu. regalaban una chiva. Que lo vea traigo, hijo, digo. La familia de los, La familia de los... la familia de los sordos. Ah, sí, a veces había una familia de los sordos. Que ya ha salido toda la familia, toda. El compadre dije que le dijo, buenos días, compadre. Sí, por aquí, compadre, haciendo un tapesco. Y que le... Es la misma. Es que, pues, eran sordos todos, dije que no estaba el papá y ellos tenían la pareja, eran sordos todos señores. Tuvieron los hijos y les salieron sordos siempre. Tenían dos hijos, tenían un varón y una hembra, ellos, sordos también. Y dice que, bueno, así fueron creciendo, pues, y un día dice que compadraron con un señor de por allí. Y que le dijo que iban a compadrar, bueno, compadraron. A los días dice que el compadre es sordo, dice que iba al señor por allá, pues le salió a decir que si le prestaba $25. Sí, hombre, compadre, que le dijo, se los va a prestar, y se los dio. Bueno, a los días, dice que le volvió a ver, compadre, iba por allá, no su machito. Dice que le dijo, compadre, nos vemos, compadre. Sí, es que le dijo, al rato cuando tengas se los pago, hombre. Es que le dijo, mira, es que le dijo, compadre, cobrando me está, dije que le va a decir a la mujer. Ay, déjala, y creo si es de su gusto hay que se case, y que le dije, pues ya le estaba diciendo que la hija, pues, ay, bueno, viene la señora y le va a poner la hija, dije, mira, y que le dijo, tu papá está enojado. Mamá, si es de su gusto, me caso con él. Y que le salió diciendo la hija. Con otra salió y sale la hija en carrera. Dice, ah, con el hermano adentro, estaba en el cuarto. Mira, hermano, es que le dijo, mi mamá y mi papá, dije que están de acuerdo que me case con yo. Y que le dije, mira, y el pobrecito estaba remenando su calzoncillo. Me quedes no, me quedes tocado, vos no te importa. Que le... Otra me salió. Así es que no sacaron tarea porque... Sí que eran sordos.
Eran topados. Eso es tan parecido a los ciegos aquellos. Ajá. Y cuando le pidió pista el ciego y le dijo, va pues, ahí le pago cuando lo vea. Y que como estaba ciego, no, que le iba a pagar. No le iba a pagar y ni- Hay que tener cuidado a quienes les prestamos, ¿verdad? Ahí le pago cuando lo Ah, vea. pues no va a ser sordo ¿Y también. cuándo le iba a ver? Ah, pues sí, como era ciego, ¿cómo le iba a ver? Sí. No, hombre, sí. Con deuda para siempre. Ahí hay otros Pero una vez dije que iban dos muchachas, pues, y tenían que cruzar un cementerio. Ay, pero Dice ahorita que le dijo una a la otra, va. Mira vos, dije que a vos no te da miedo. Bien, dije que a mí me da miedo. ¿Y cómo hiciéramos? Dice, quiero hubiera dije, que alguna persona por ahí para que los pasara de aquí. Dije que en eso, dije que platicando estaban de cuando venía un viejito. Mira, es que le viene un bolito, es que tal vez los pasa, es que le dijo. ah, pues. Señor, dije que le dijo, ¿cree que no los pasa de aquí? Bien, dije que le dijo, señor. Aquí vengan, sé que le los pasó el viejito. Ya cuando le había pasado ya, dice que pasaron del cementerio, dice que le dijo, una de ellas, dice que le dijo, mira señor, dice que usted me le da miedo, dice que le dijo pasar por aquí. Dice, pues cuando estaba vivo, sí, dije que lo por que estoy muerta ya no. Dice. Qué pues, mía, le va a salir. Si de ahí va a salir, o- Ganaste los Pero excursiones. bien que ellos no tuvieron miedo porque vieron que era un bolito, ¿va? No sabían que era Que con un muerto. de un Estaban muerto. iba. platicando con un muerto. Ajá. Sí, oscureció ya. Casos de la vida real, es que con. Esto es cierto. Son historias que pasan. Son historias reales. Bueno, más fogata vos. Oscuros está ya. Porque como que... Se apagó ya la fogata, ya no se miran ya. Ya no quiere mascar limón. Gato, copa, Ah, pues ahí van retumbrándose. Se los apagó la llave. sigan, sigan, niños. De la tequera, trañas a leer. Bueno, Dale fuego, es volado, sople. Ahí ya, ¿no? Vamos. Bye. para los juegos. Esto sigue. Que no pare. Bueno, Sígala, sígala. ¿quién sigue? Alguien que tenga otro comentario que decir. Ahorita les voy a contar otro yo. La racherita le Les voy a toca. contar otro yo. El de blanco está con todo ahí. Digámosle. Algo ahí que hablar. Que ver. Ya estuvo, verle. Mire, dice que una vez iban dos muchachos, va, y en un cementerio había un palo de aguacate. Entonces dice que le dijo uno al otro, mira vos di que le vamos a hacer aguacate en el cementerio. ¿Crees que no los pueden asustar? No, es que no asusta a nadie. Vámonos. Vino uno, subió al palo y el otro se quedó echándolo y haciendo el montón, dice abajo. Pues, y era como a medianoche. Pues dice que ya cuando el otro se bajó, dice que le vaya, mira, es que hoy los vamos a contar, dice que La los vamos a contar. Pues dice que en eso que otros, iban otros con la misma idea siempre de ir a traer aguacates, dice, pero cuando iban ya para llegar, dice que oyeron que aquellos estaban contando. Dice. Ah, Dije que contaban, dije que decían, este es mío y este es tuyo, este es mío y este es tuyo. Pero que no eran cuando les repartían, Ah, pues sí, entonces dije que le dijo uno al otro los que iban a robar también, mira, dije que vámonos, dije que le, porque ahorita Dios con el diablo están repartiendo las almas, dije que le dije, ya no llegaron. Ellos oían, dice que le, puta, si ya habían decían, adelantado. este es mío, este es mío, este es tuyo, que decían. Y que ellos los echaban en cuenta. Ajá, entonces dije que dijo, el Señor, dije que con el diablo están repartiendo las almas ahorita, dije que le dijo, vámonos, dije que ya no llegaron. Dije. Ah, pero ¿cómo fue cuando le dijeron a ellos, hey, pues sí, ¿y qué hacemos con estos dos? Pues le ahí cambiaron el lugar. Ah, pues sí. Y estos se fueron huyendo. Y estos dos, dije que les que los dos les sobraban. No, pues nada.